Lunes 2 de febrero de 2026. Lunes de la cuarta semana del tiempo ordinario. Presentación del Señor. Primera lectura. Lectura de la profecía de Malaquías. Esto dice el Señor Dios: Voy a enviar a mi mensajero para que prepare el camino ante mí. De repente llegará a su santuario el Señor a quien vosotros andáis buscando, y el mensajero de la alianza en quien os regocijáis. Mirad que está llegando, dice el Señor de los universos. ¿Quién resistirá el día de su llegada? ¿Quién se mantendrá en pie ante su mirada? Pues es como fuego de fundidor, como lejía de levandero. Se sentará como fundidor que refina la plata. Refinará a los levitas y los acrisolará como oro y plata. Y el Señor recibirá ofrenda y oblación justas. Entonces agradará al Señor la ofrenda de Judá y de Jerusalén, como en tiempos pasados, como antaño. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Salmo responsorial. El Señor, Dios del universo, Él es el Rey de la gloria. Portones, alzad los dinteles, que se alcen las puertas eternales. Va a entrar el Rey de la gloria. El Señor, Dios del universo, Él es el Rey de la gloria. ¿Quién es ese Rey de la gloria? El Señor, héroe valeroso. El Señor, valeroso en la batalla. El Señor, Dios del universo, Él es el Rey de la gloria. Portones, alzad los dinteles, que se alcen las puertas eternales. Va a entrar el Rey de la gloria. El Señor, Dios del universo, Él es el Rey de la gloria. ¿Quién es ese Rey de la gloria? El Señor, Dios del universo, Él es el Rey de la gloria. El Señor, Dios del universo, Él es el Rey de la gloria. El Señor, Dios del universo, Él es el Rey de la gloria. Aleluya, aleluya, aleluya. Luz para alumbrar a las naciones y gloria de tu pueblo Israel. Aleluya, aleluya, aleluya. Evangelio. Lectura del Santo Evangelio según San Lucas. Gloria a ti, Señor. Cuando se cumplieron los días de la purificación, según la ley de Moisés, los padres de Jesús lo llevaron a Jerusalén para presentarlo al Señor, de acuerdo con lo escrito en la ley del Señor. Todo varón primogénito será consagrado al Señor, y para entregar la oblación, como dice la ley del Señor, un par de tórtolas o 2 pichones. Había entonces en Jerusalén un hombre llamado Simeón, hombre justo y piadoso que aguardaba el consuelo de Israel, y el Espíritu Santo estaba con él. Le había sido revelado por el Espíritu Santo que no vería la muerte antes de ver al Mesías del Señor. Impulsado por el Espíritu, fue al templo. Y cuando entraban con el niño Jesús sus padres para cumplir con él lo acostumbrado según la ley, Simeón lo tomó en brazos y bendijo a Dios diciendo: Ahora, Señor, según tu promesa, puedes dejar a tu siervo irse en paz, porque mis ojos han visto a tu Salvador, a quien has presentado ante todos los pueblos, luz para alumbrar a las naciones y gloria de tu pueblo Israel. Su padre y su madre estaban admirados por lo que se decía del niño. Simeón los bendijo y dijo a María su madre: Este ha sido puesto para que muchos en Israel caigan y se levanten, y será como un signo de contradicción, y a ti misma una espada te traspasará el alma, para que se pongan de manifiesto los pensamientos de muchos corazones. Había también una profetisa, Ana, hija de Fanuel, de la tribu de Aser, ya muy avanzada en años. De joven había vivido 7 años casada y luego viuda hasta los 84,
no se apartaba del templo, sirviendo a Dios con ayunos y oraciones noche y día. Presentándose en aquel momento, alababa también a Dios y hablaba del niño a todos los que aguardaban la liberación de Jerusalén. Y cuando cumplieron todo lo que prescribía la ley del Señor, se volvieron a Galilea, a su ciudad de Nazaret. El niño, por su parte, iba creciendo y robusteciéndose, lleno de sabiduría, y la gracia de Dios estaba con él. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Muy buenos días a todos, queridos hijos. Un día más demos gracias al Señor, nuestro Dios, por este nuevo y bendito día. Gracias, Señor, por este rato. Gracias porque vienes incluso cuando estamos despistados, cansados o con la cabeza en mil cosas. Ayúdanos a escucharte de verdad. Amén. Mirad, hoy no venimos a cumplir. Hoy venimos a aprender a reconocer a Dios cuando pasa por nuestra vida, aunque no venga como esperamos. Porque, ojo, Dios no llega como fuegos artificiales. Dios es real. Las lecturas de hoy desembocan en una misma frase. Dios entra, pero solo lo reconoce quien tiene el corazón abierto. En la primera lectura, Malaquías, dice que Dios llega como fuego que purifica. Pero tranquilos, no es para quemarnos. Es para limpiar lo que estorba. Mentiras, máscaras, postureo, todo eso que usamos para aparentar. El Salmo dice: ¿quién es el Rey de la Gloria? La respuesta obviamente es Dios, pero entra solo si le abrimos la puerta. Dios no hace hacking de corazones, espera permiso. En el Aleluya podemos ver que Jesús es luz y la luz no grita, simplemente alumbra. En el Evangelio, María y José llevan a Jesús al templo. No es nada espectacular. Y allí dos personas mayores, Simeón y Ana, reconocen en ese niño a Dios, a nuestro Salvador. ¿Y por qué? Porque saben esperar, porque no van corriendo, porque no viven distraídos. Y te preguntarás, ¿y esto qué tiene que ver conmigo? Pues todo, ya que hoy en día vivimos en modo rápido, stories, reels, notificaciones, prisas, y Dios va en modo silencio. A veces no lo vemos porque estamos mirando otra cosa, andamos distraídos. Eso es lo que pasa con el mundo actual, que no cree en Dios porque anda demasiado inmerso en él mismo. Hoy muchos dicen: yo creeré cuando vea algo grande. Y Dios responde: mírame en lo pequeño. Como hizo con Simeón, no le dio fama, le dio sentido. Por eso, lo más importante para tu vida es aprender a pararte un poco, a estar atento en los pequeños detalles. No vivas siempre aparentando. Deja que Dios limpie lo que te pesa. No busques ser famoso, busca ser verdadero. Así Dios vendrá, entrará e iluminará tu vida. La diferencia la marca quien está atento frente al que va distraído. Como pasó con Dionisio, un chico de 16 años, rebelde, sabelotodo, que decía siempre: yo paso de Dios, eso es cosa de viejos. A mí no me va a enseñar un ser imaginario hecho por indoctos. Un día le tocó hacer un voluntariado obligatorio en un comedor social para una actividad en el colegio. Aceptó a regañadientes, ya que si no lo hacía, tenía que pasarse después todo el verano estudiando. Uno de esos días, estando sirviendo comida, una mujer le dijo: gracias por no tratarme como invisible. Eso le descolocó. Al salir, le dijo al monitor: no sé qué me ha pasado, pero hoy he sentido algo raro. El monitor sonrió. Eso que has sentido no es raro, es Dios pasando cerca. Como Simeón, como Ana, como hoy. Espíritu Santo, ayúdanos a no vivir distraídos, a saber reconocer a Jesús cuando se cruza en nuestro camino. Amén. María, Santísima, enséñanos a presentar nuestra vida tal como es, sin filtros. Amén. San José, esposo fiel de María, enséñanos a confiar aunque no entendamos todo. Amén. Recuerda, Dios no grita para que lo veas, pasa para que lo reconozcas. Como decía San Agustín, Dios estaba dentro de mí y yo fuera. Pues que hoy no nos pase eso. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Que tengáis un feliz y bendecido día en el Señor.
Amén.